Kümtsülo velavi, hi Akashvani Kohima, avelau, ai küthüm ku haikilno nisim küpü hutuani, asa kithe tuluvi yepthono piyani, atashi aktsüla sa akutoko pa pitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no pikeu no India Act East Policy vecho Association of Southeast Asian Nation gha khuqo gholo pekha lunikeu la shekha khiva tsake ipi. Accord Nagaland ye state yepeka no Dimapur Railway Station mla nikeu shi ashokhi shikeu tipau tomo vekeu vecho pipsa ani. Eno NPP Phek District ye NHIDCL no Kohima Jessami laghi mla mono akeu lo ashekha ghutulo ani. Ithe asa kithe qo küpasü pitsüni. Ato kilonser Narendra Modi no pikeu no India Act East Policy vecho Association of Southeast Asian Nation, ASEAN gha khuqo gholo pekha lunikeu la shekha khiva tsake ipi. Eno Indian ASEAN Summit Vientiane Lao PDR lo kuhu kumqo lo akelo Modi no pikeu no hi mkua akutughu tiqheli hipau ye India eno ASEAN gha khuqo ghenguno shi anike ipi. Ato kilonser no pikeu no India eno ASEAN gha khuqo ye lakhi no lakhi sümsa ikhi kulo alokughuno eno külakishi kikimiye qo pekme chekeu gha khu lakhi ke ipi. Eno hi mpecheghi dolo ASEAN gha khu ye akhe no 30 billion dollar sho hekimiye kighishiluva ke ipi. Modi no pikeu no India ye akeu vejo keu lono ASEAN gha khu tsüni lo ulo ani eno Brunei loghi tishu lunikeu shi anike ipi. Akupughi hipau vecho 10 point plan tiye India eno ASEAN gha khu dolo külakishi anike ghenguno peitha unikeu shi shukiphe shivatsa. Toku mpelo ASEAN India Year of Tourism kupughi ikhiluni akeu lo India ye million 5 US dollar tsünikeu shi pikhiluva. Accord Nagaland ye state yepeka no North East Frontier Railway, NFR, Dimapur Railway Station shekhe pukunikeu shi akeu kughucho akeu ithuluno yepeka pipsa ani. Station hipau shekhe pukunike ghenguno fund crore 258 tsüpu pepa ani. Accord no pikeu no Dimapur Railway State hipau ye hipau mpekhi 30 lono huthunikeu shi ake ikemu ithe kutolo huthumono anike ipi. Dimapur Railway Station hipau mpe kutomo lono mlai denikeu shi a, eno tishikeu vecho ikhoighi kemi kümtsü kha kelo aghüzümi pana khetni 110 khalo izükulupu shilu eno NFR lo hekime kughukolo akiniu shi aghi kepu shini cheke ipi. Akhulo railway station 508 mlaide eno shekhe pukunike ghenguno ato kilonser Narendra Modi vecho 1923 lono atusho kupe pani eno lakh 1 crore ghika iki phepe pa keu lo Dimapur Railway Station ghi tipau gholo ilogholo pepani ke ipi. Ikemu ithe kutolo railway pekhonikeu kümla ye huthunpi ke ipi. Nagaland People Party's NPP Phek District ye ashekhau shi hi Kohima lono Jessami laghi, Chakhaba lono Kikruma laghi alumono akeu mlai devets penike ghenguno General Manager PPMU Pfütsero National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL lo ghutulo ani. Ake lo hepu keu no NPP vecho NHIDCL gholo ghuthu kutomo hipau ghenguno aküküpütsa shiluva ikemu NHIDCL gho ye hipau juzü keu shi anike ipi. Eno tishikeu vecho xükami alaghi hipau lo pula akimi ye aveksa shi anike ipitsü. Amgho no pikeu no ovekeu lo two lane küpüghü shimphi zü lo alaghi chulo mla kepu kugha no ake kemu aküpüghü hipau shisüve kitikhau no alaghi ighono shiküpsa sighiva ke ipi eno akhami lo ye ikhoighi kulupu ghi shimlava ke ipi. Tighenguno NPP no pi akeu no alaghi kümlami qo vilo alaghi hipau kighitheno shikhe pukuvetsü lo ipi ani eno tsala hipau kighitheno shipuku move aye NPP mqo vecho lachile keu küpüghü shisüve nani ke ipi eno ishi Phek District lo alaghi ghenguno xükami qono ime akeu ye NHIDCL lo kümlami qo ghenguno ke ipi nkube ani. Akashvani vecho asa kithe süghütsü ani, nongu no asa kithe qo itaghi ininche aghi aye, New X handles AIR News Alert eno AIR Kohima papel nani, nongu no asa kithe hipaqo News Bulletin, News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima loghi chulu nani. Commissioner of Police Dimapur Kivitutho Sophia no Vihutophu, Kihoiphu, Keviphu eno Chumukedima Peren ghutu lo timi amqo lo pungu shi iqhoi ighi aghinanu eno asü azüta angu kedis momu timi ghüza nikeu nhemghaqo pepumo nikeu shi lakhi kha shivatsa. Ayeza hipau ye ighinanu kughusüpe pani eno ayeza hipau ikiqhemo kekutolo tishi aghinikeu shi ani. Ighina Assam Rifle Training Centre and School Shokhuvi Dimapur lo akeu vecho alakche kupughu shisülo, hipau kupughu shisülo keu ye hi apine dolo bidi bidi ghokiphe kupughu kishekha lo keu michi shi pughu sülo. Alakiche hipau lo kiptimi pano akhighini no lhotsüni eno totimi no pano shighi no akupughu hipau lo alachelu. Kümtsü kükha kelo General Duty Trade lo pano akhetni lakhi akheta cheno lhotokutsüni kihesüpe pani. Akupughu hipau lo atsapi dolu lo akelo Officer Brigadier Raman Sharma, Sena Medal, Commandant, Assam Rifle Training Centre no pikeu no Sentinels of the North East hipau lo kihisülo akeu lo amokho kutomo panongu sho ani ke ipi. Rifleman hilihi kihisülo vekemi ye kighitheno akümla lo ilove nani eno aghukhu ghenguno mlai thai thuve nani ke ipi. Ishi itimi kihisülo akeu ye ajukuvu pesü Assam Rifle qo likitsülo akeu kumo ikemu aghukhu ghenguno ghi ajukuvu eno ajekipi seghitsü ani ke ipi. International Day of the Girls Child tsala ye ishi aye kha kümsü no ikhilu ani. Atsala hipau ikhilu akeu ye totimi eno kiptimi dolo kihi kütha akeu sighimo achipi, akiphi achipi lono tsü eno alaghi jeli thokha lono totimi chokhepukulo nikighenguno atsala hipau ikhilu ani. Khashimpewu akimji ye Girls Vision for the Future no akimji sheno akupughu hipau kughusülo ani. Atsala hipau vecho keu ghola lono totimi qopelo ighinikeu lo panongu laghi akiviu eno jukighile pu shiwo penikeno küsajekile acheni. UNICEF puktho kiqilo aye khalo totimi pungu lo lakhi ye ampe 20 lono 24 dolono akibo shive acheni ke ipi eno saje 75 tiye ampe 13 lono 19 dolo ye HIV küsü kaghalveno ani ke ipi. Itheye aktsüla tsaqo tau thlaki pidesini. Atho kilonser Narendra Modi no pikeu no India Act East Policy vecho Association of Southeast Asian Nation ghakhu qo gholo pekha lunikeu lashe khakhiva tsakhe ipi. Accord Nagaland ye state yepekano Dimapur Railway Station mla nikeu shi ashokhi shikeu tipau tomo keu vecho pipsa ani. Eno NPP Phek District ye NHIDCL no Kohima Jessami laghi mla mono akeu lo ashekha ghutu lo ani.